abatsha, ndiva imincili ivumbuka ngaphakathi. Intshula komthombo emva kwezantyala-ntyala zemvula. Ndingabhabha ndibhabhele esibhakabhakeni nto nje ndiswela amaphiko. Ngase ndithi hayi ubuhle bokumazi uJesu ukumthanda ebusheni bakho umsindisi. Hayi makholwa, ake nitshitsheni nitshoneni ngqungqeni ngqumsheni unongelelo. Hayi izinsizwa ikhwelo lityala na. Nina zintombi bhinqani umbhinqo. Senzelwe inceba ithamsanqa elingaka nje safunyanwa. Ebusheni bethu senzelwa inceba inyweba. Maze nibonwabele ubusha benu, kodwa nilumkele ukubanjwa idyokhwe yobukhoboka. Zingceni, qhayisani, chwayitani. Kaloku ukuba noJesu ebusheni akuyondlwani yaletha. Ukoyisa inkanuko imingcini yobusha. Hayi suka, zingceni ndiyaphinda, chwayitani. Hambani kaloku, hambani. Ngoba kaloku ilizwe liphambi kwenu lelenu linikiwe nguNdikhoyo. Kodwa nilumkele ukubanjwa yidyokhwe yobukhoboka. Akuyonto incinci ukuba noJesu ukukhonza uJesu ebutsheni uphume ezintweni zalo mhlaba ezibhijelayo. Nize nifunde kuJehova ukuthobeka, nisekele ezwini, nibhinqe inyaniso. Kaloku kobu bomi kudingeka umntu oyonamathela emququmbeleni kaJesu. Zingceni izulu linebhongo, lineqhayiya ngani futhi linethembiso.